Kas nüüd võib? Nüüd võib. Et me oleme nüüd tuleb välja, vaatame nuppu, me oleme tegelikult teinud seniajani 4 erinevat sihukest seanssi. Läbinud asjakas pihta Brandon Sandersoniga ja ootamatult selgus, et Sanderson ei huvita suurt kedagi. Küll aga huvitas kõiki mormoonide lugu. Ja siis me tegime selle, asi läks nagu väga ühte nagu väravasse. Siis Kitty nõudis, et uuesti. Ja siis järgmine aasta me ei teinud, siis sellepärast, et ma mõtlesin, et kuidagi juhtub iseenesest. Ei juhtunud. Pärast seda me rääkisime scientoloogiast, siis me otsisime üles UFO-religioonid, kui selles scientoloogia on mingil määral ka UFO-religioon. Ja nüüd see religioonid ja tehistõelisuseks, ehk siis niivõrd kuivõrd kogu see interneti ja virtuaalreaalsust, et äkitselt me elame virtuaalreaalsuses. See sama nagu eelmise ettekande lõpus oli pilt Platoni koopast, selle tegelikult oli mul ka teistsugusel kujul sama pilt täpselt. See on see, et sümboliseeris nagu elamist virtuaalreaalsuses. Et viimase korra lõpus me mõtlesime, et valiks nüüd mingi järgmise teema ja siis jäi nagu pinnale sihuke asi nagu, kes on piisavalt vana, need teavad, Peruu indiaanlaste legend. Sihuke multifilm, 20 minutit pikk umbes ja räägib sellest, kuidas Moche indiaanlased siis oma elu elasid. See on see saar. Nõiutud saar on see nimi. Siin on nagu see, et mõnes mõttes nüüd ma nagu refereeriksin natuke Tamurit. Tamur ütles ühe asja, et kui te hakkate mingeid asju kirjutama, siis tehke natuke turu-uuringut. Ehk kui on liiga palju mingit kraami, see on nüüd Tamuri, et kuna Tamur ise saabus. Et Tamur ütles, et tehke turu-uuringut, vaadake, et kui mingeid lugusid on liiga palju, siis ärge võib-olla sellest kirjutage, leidke midagi muud. Ja see konkreetne ettekanne tegelikult puudutab seda, sest igasugustest vikingitest ja igasugustest nagu sihukest asjapulkadest on raamatuid maa ja ilma. Ei ole, meil on täna ainult susi ja kiuste. Come on. Ma olen lugenud kümneid ja kümneid raamatud erinevates keeltes, mis kasutavad Põhjamaade mütoloogiaid ja asju. Praegu äsja just tuli susi kiuste. Mina loen erinevates keeltes, sõltu ma tean. Aga et siin on nagu siis keel on see mõeldud, eks ole. Et see on, kes otsivad omale lugude jaoks mingeid teemasid, millest võiks nagu kirjutada. Üllataval kombel meil oli Tamuriga see, et põhimõtteliselt me just ilkusime, et minu oma on nagu Star Warsis esimene, teine ja 3. episood ning Tamuri oma on siis 4., 5. ja 6. Ilmselgelt kvaliteetsem, aga ka vanem. Et ehk siis see, mida me räägime, see on puudutab antropoloogia huvilisi, teoloogia huvilisi, kirjanikke, kes peavad mingit kirjutama, lugejad, kes peavad aru saama, millest kirjutatakse ja rollimängijad, sest rollimängijad tihtipeale kasutavad mütoloogiat oma nagu põhjana. Ma lisaks ja veel nagu niimoodi, et oota. Ma tahtsin midagi öelda, ma läksin meelest ära. Eks ma ütlen siis, kui mul tuleb. Et see Peruu indiaanlaste legend on siis Nõukogude multifilm. Originaalne nimi on Legende Peruanski Indeitsev. Ilmus aastal 1978. Režissöör oli Vladimir Pekar. Põhineb Mochika kultuurileidudel, on suhteliselt autentne ja sarja esimene film. Need on nagu selles mõttes, nüüd huvitas eelkõige see, et kuivõrd autentne see film oli. Sealt miks ta on selline, nagu ta on paljudki sellepärast, et Mochika indiaanlased ei osanud tegelikult kirjutada ega lugeda. Nende kogu informatsioon nende tegevuse kohta leiab pottidelt ja pannidelt.
ehk siis seal on mingid pildid, seal on mingid elukad peal ja siis sellest on üritatud leiutada mingisugune mingi asi. Kui see tuli meelde, ma tahtsin öelda, et me olime varem keskendumise puhtalt religioonidele. Praegult ma keskendun, see on tegelikult vastab tõele, et religioon ja kultuur on suuresti sama asi. Et näiteks meie oleme selged kristlikus kultuuriruumis, tahame seda või mitte. Ehk siis meie moraal, eetika, paljud asjad on selles mõttes baseeruvad sellele. Shut the fuck up. et ühesõnaga, meie väärtused on põhimõtteliselt samad, ja meie kultuur on põhimõtteliselt kristlik kultuur. Nagu ma ütlesin, tahame või mitte, see paratamatult on. Ja tänu sellele ma olen siin jätnud kultuuri ja religiooni põhimõtteliselt sünonüümidena. Mul on tikud kaasas. Jah, sa võid minna kirikut põletama. Siin, kes tahab seda filmi ise näha, aga ei viitsi otsida, siis siin on QR-kood, võite telefoniga pildistada ja vaadata seda ära, see on 20 minutit pikk. Mul on küsimus kohe, et eelmine slaid, seal oli see viimane hetk on see, et sarja esimene film. Jaa, seal on, ma hiljem jõuan sinna, seal on tegelikult, seal on mingi Aafrika, mingi Mongoolia ja veel paar asja. Kas ei ole Peruu indianastest järgmised veel? Ei ole, see on lihtsalt siuke sari, mis koosneb tegelikult analüüsib erinevaid kultuure. QR-kood tagasi palun. Oota, ma ei saa mingi asi mees. Selle asja nimi oli Meelis. Kas me oleme nüüd kõik vaadanud selle QR-koodi ära, jätub meelde? Siin on, märgin siia ära, et sellesse etnograafilise sarja kuuluvad siis järgnevad multifilmid, eks ole. Nii, ma ütlen kohe, et ma pean ülevalt 4. Seda ma mäletan, kui selgelt ei lindega loom. Ei lindega loom. Ja hiir ja kaamel, seda ma mäletan ka. See, kus kohas vaadati, kus kohas päike tõuseb, eks ole, enne. Oli see sama? Ma ei ole neid kõiki vaadanud. Ma lihtsalt otsisin nimed välja, panin siia kirja. Et ma panen selle PDF ilmselt või see kogu ettekanne läheb tegelikult kusagile ilmselt veebi, eks ole, ja sealt saab neid vaadata. Näiteks, kui kellel huvi saab, need on ka kõik paarikümne minutised. Nad on sellised kultuurilise põhjaga ja mõeldud lihtsalt harimiseks. Ja nende õpetik tera alati. Jah. Siin on oluline on mõista selle multifilmi mõjutusi, selle mõttes. Et siin on see, et enne kui hakatakse mingit nõukogude multifilme analüüsima, tuleb kõigepealt selgeks teha, et see on ikkagi nõukaaegne toode ja see mõjud on selgelt seal sees. Et näiteks mochi indianlased ei olnud sellised rahumeelsed, kes seal lihtsalt kasutasid maisi ja elasid sõbralikult koos. Nad olid jõhkrad värised. Nad ikkagi selles mõttes ohverdasid vasakule ja paremale. See oli tegelikult mocha kultuur, on andide kultuur. Ehk siis, kui laias laastus hakata neid lõuna pooli, kui me jätame Põhja-Ameerika välja, siis suuremad indiaanlaste sellised riigid asuvad kahes kohas. Ehk siis Lõuna-Ameerikas Andides ja Kesk-Ameerikas, Mesoameerika, siis seal olid näiteks asteegid ja maiad. Põhja-Ameerika. See on Tšingaskuk, sorry, aga ma saa pead hakkama. Siin on üks asi veel. See nüüd puudutas kergelt Tamuri etteastet. Seal on niimoodi, et meil on väga raske erapooletult jälgida indiaanlaste eluolu, sellepärast, et kusagil 1800 lõpus hakati looma sellisest puuslikku, mille nimi oli õilismetslane, on selle nimetus. Ei, õilismetslane on väga konkreetne termin. Noble savage on ta inglise keeles. Selle mõte on selles, et
Tšingaskukk oli jumala mõnus vend, eks ole, ja siis tulid valged mehed ja hakkasid need nagu sitaks kotima. Ka need, aga näiteks, kes on lugenud seda, neid Suure karu pojad, see on hea näide sellest, Karl May näiteks, kogu see kraam, eks ole, on, seal luuakse indiaanastest kui niisugusest õilsatest looduslapsed, kes ei ole võimelised midagi halba tegema, et ainult valged mehed on need patokotid, kes tulid sinna ja hakkasid tulid sinna koloniseerima ja see on klassikaline indiaanlane Koiko Mitic. Seal on ka see klassivõitluse motiiv, see näiteks see, kuidas seal, mille pärast need paarlased siin nagu tulid neid mochi indiaanlasi kotima, oligi see, et nad olid justkui nagu mingid kurjuse peal väljas, imperialistid siuksed, oma relvadega ja muud siuksed värgid. See rahumotiiv on tegelikult kumab läbi ka praegusel hetkel, kus on see ruski mir. See tähendab ühest küljest Vene maailm, aga see tähendab ka Vene rahu samal ajal. Et see on veidike nagu Pax Romana, ehk siis põhimõtteliselt nagu Rooma rahu oli, et see, olles suure territooriumi osa, on meil nagu teatavat sorti rahu, sest oma venelikus peres on üks ilgelt suur rahvus, kes annab tappa kõikidele, kes ei taha rahus olla. Et ma paari sõnaga nagu märgiks ära süžee, et selle süžees oli maailm jagatud kaheks: taevas, kus elasid jumalad, ja maaks, kus elasid inimesed. Peategelasteks on pooljumalatest vennad, keda oli harinud tark konn, kes läksid inimestele käsitööd ja põlluharimist õpetama. Seda ma ei ole nii kindel, et nad läksid nagu põlluharimist õpetama, aga laias laastus nad olid veel kaksikud ja üks kaksikutest oli parem kui teine, et hunevust täpselt, et võib-olla nad siis kuidagi olid nagu aeglaselt sündinud kaksikud, viitsütikuga kaksikud. Seal on huvitav asi on selles, et tegelikult, kui seda hakata nagu kokku panema, siis tõenäoliselt lihtsalt ei olnud mingisugune nõideid relvi, aga noh, okei, jääme sinna juurde. Et ühel arvapäeval ründis inimesi kahe peaga koletis Recuai. Vennad tegid talle üsna kiirelt tuule alla ja Recuai plagas kuulepeitu. Ja siis tulid merest mingid elukad ja nendega anti ka nagu tappa. Ja maailma saabus jälle rahu ja kord. Küsimus kiire. Kas need merelt tulnud peletised, kas need samastatakse hispaanlastega või midagi muud? Need on varasemad. Selles mõttes, et ma jõuan kohe selle juurde, kus me näeme aastaarve. Aga kas neil oli sama põhjakonn, mis meilgi või? Ei, see oli õpetajakond ikkagi. See oli lihtsalt jah, lihtsalt konn. Krooks õpetas tarka asju. Ta oli hästi tark konn. Meie põhjakonn rohkem nagu käis ja näksis kõige inimesi. Aga sealne põhjakonn õpetas igast asju tegema. See oli juba lõunakond. Näed, siin on nagu, ongi nagu see süžee jätkub, kus mingil hetkel, kui varem vend oli ära komandeeringus ilmselt, saatis Recuai noorema juurde salakavala salajaoks, kes veenistas selles, et inimesed pole piisavalt tänulikud olnud. Ja teada. Ma vedasin nagu siis noorema tüübi nagu nõia juurde, kes siis ma ütles, et inimesed tegelegu nende kollidega ise, et anna neile riistad, küll nad annavad nendele tuupi. Ja siin oligi sõnastus võitmatud ja kõik võimsad. See on selles multifilmis hästi tugevalt toonitatud. Aga see on tegelikult... See on stsenaarium nendele, kes ei ole seda näinud, sellepärast, et osad inimesed meil on isegi piisavalt noored, et pole seda mitte kunagi näinud. Kõik ei ole nagu sina, kes on seda näinud. Nii, Renad olid nõjutud, pöördusid omanike vastu, kõik oli halb. Vanem vend tuli koju, vaatas, holy moly, ja ütles, kas jumalaid appi paluma. Jumalad tulid, andsid tappa, viskasid nõia kuristikku ja viskasid relvad katki. Recuai tõmbas kuule naaksu ja tänu sellele ongi kuu peal pläkid. See on siuke, ka nagu see filmi lõpus siuke. Siin on ka see, et jumalad lugesid inimeste sõna peale, et hakkasid jällegi oma stuffi tegema.
noore vend pandi taevast üleval hoidma, see muide meenutab veidike Atlase motiivi. See on huvitav asi, et tegelikult need mütoloogia detailid korduvad ühest kultuurist teise päris sageli. Et taevapõlv ja selle üleval hoidmine on päris paljudes kultuurides. Maajärele sukeldumine on ju ka. See sukeldutakse maa järele. Jah, sikutatakse maast välja, merest rebitakse välja. See on huvitav ka eestlaste puhul, sellepärast, et tegelikult meil on see nii-öelda kuulus epohh, mille käigus Taani väinad siis kõivasid laiali lopsti, vesi jooksis välja ja siin hakkasid tekkima nagu maa. Selles mõttes, et tegelikult me ei ole siin nagu väga kaua elanud, sest tegelikult see juhtus mingi 6000 aastat tagasi või niimoodi. 10 000 ikka. Suurusjärk, ma ei mäleta täpselt, aga me räägime suurusjärgust. Ehk siis senikaua olid siin mõned kõrgendikud, ilmselt Munamägi oli veest väljas, aga nad olid ikkagi nagu saared. Ja siin muidugi see, et noore vend pani taevast üleval hoidma, vanema venna sai nagu inimestest siiber ja tõmbas minema ja sellest jälle võidi halb mälestus ja siis on nagu see lugu sellest, et mõned inimesed otsivad endiselt need relvade tükke ja mis oleks nagu väga huvitav tegelikult raamat, kui keegi tahaks sellest kirjutada või loo. Et tegelikult nende relvade tükkide otsimine oleks nagu, oleks nagu ülesande püstitus omamoodi. Neid tükke nimetatakse uraaniks. Et siin on, ja vanem vend ütles, et kuulge mingi päkki tõmbas uttu, eks ole, ja siis järgi, et äkki tuleb kunagi tagasi, mis veidike meenutab ka, et kui Kalev tuleb kahel otsal lausa löövad lõkendava, küll siis Kalev koju tuleb. Väga paljudele rahvastele see. Ja. Aga seal on põhiline see, et nende nii-öelda kangelased saabuvad tagasi. Mingil hetkel, kui aeg on käes. Siin on nüüd jõuame asja juurde. Mochika kultuur ja mocha rahvas, eks ole. Nüüd me oleme selle stsenaariumi nagu korra käidest läbi käinud, et oleksime sama lehe peal. See on andidega. Andid on siis nagu suured mäed, mis seal olid. Jooksevad sealt Tšiili äärest põhimõtteliselt. Seal on niimoodi, et sealt rahvad kippusid jagunema kahte suurte kategooriasse. Ühed, kes elasid mägedes ja teised, kes elasid all seal mere ääres nii-öelda. Seal on niimoodi, et mägedest olid sellised kurud või sellised mäe nagu vahed, eks ole. Ja seal elasid, seal oli sellised, kuidas seda öeldagi, nagu veidike nagu eestlased, eks ole, et külad. Et need külad olid sama kultuuri omad, nad läbisid oma vahel, sõdisid oma vahel ja sõdisid ka teistega. Ja nad olid samaaegselt, oli seal, nüüd tulebki see punkt, mis asi on see Recuai, eks ole. See Recuai koletis tegelikult ei ole nagu selles mõttes koletise nimi. See on selline asi nagu mägedes asus nagu nende kohal, eks ole, nii-öelda siis kõrgemal, asus Recuai kultuur. Recuai kultuur oli see üsna arvestatav erinevusega, nad elasid sellises põhimõtteliselt mägedes sellises kindlus külades ja käisid siis nagu omavahel sõdimas seal rõõmsalt. Ja see, et see Recuai koletis on see, et tegelikult need sümbolid pärinevad Recuai kultuuri pottidelt ja pannidelt, ehk siis see on nagu selline üleminek, et põhimõtteliselt kujutatakse selle moche kultuuri siis Recuai kultuuri elemente kui nagu negatiivses võtmes. Ehk siis see on nagu omamoodi nagu demoniseeritakse oma vaenlasi. See oli, nagu näha, see aastad oli 100 kuni 800, mis on tükk maad varem, kui sinna härrased oma laevadega saabusid. See suurusjärk oli seal mingi 1400-1500, selle kandis hakkas see nagu action pihta. See on nagu see, et see oli ikkagi võrdlemisi vägivaldne, et mida nad tegid, oli see, et vangidega mingit pikka nalja ei olnud, enamasti nad ohverdati jumalale.
nagu lihtsalt chop-chop. Ei ole mingisugust asja, et istud siin türmis ja sööd meie leiba. Mul on küsimus, kui see mochiga kultuur Jah, ja kuskilt põhjast tuleb siis Requai, eks ole, või mägedest ta on mägedest, andidest ülevalt poolt nagu siis allapoole. Requai rahvas, siis ma saan aru, et mochiga rahvad on väga vägivaldsed. Nad on kõik, selles mõttes, et Requai ei ole kuidagimoodi erand sellest. jah, lihtsalt on same shit different tema nagu different tribe. jah, nende nimi oli põhimõtteliselt teine, eks ole, aga tegelikult samasugused persevestid. Ma saan siis aru, et see on lihtsalt vaenlase nagu sa ütlesid. jah, see on vaenlase demoniseerimine. Tõenäoliselt Requai kultuuris oli moche rahvast põhimõtteliselt samasugused pillid, eks ole, kus need kaks venda olid erisüked retsid ja neid oli nagu nuhelda võimaluse korral, ootralt. Šeitaani kultuur ja see Tšimu kultuur, eks ole. Jah. Kas nad on rahvastena on nad sama või ta lihtsalt ja kultuur lihtsalt muutub või see on teie rahvas ka? See on tegelikult ilmselt, no nüüd peame peatuma nagu korraks tänasel päeval. Siuke asi nagu, meil on siuke vahva asi nagu El Niño, mis siis on siis see, mis ta ongi siuke tsüklon või? Ta on üks big-ass tsüklon ja sellega on siuke asi, et ta siis rikub sealset nagu ilmastikku ja seal oli erakordselt võimas El Niño oli sel ajal. Ja mis tähendas seda, et praktiliselt kogu kultuur nagu vões kokku, et inimesed surid nagu kärbsed, et need, mis järgi jäid, nagu koondusid, segunesid oma vahel, ütleme, erinevad külad jooksid kokku ja nendest tekkisid need kultuurid siis vastavalt. Et mochi on tegelikult, see Peruus on siis nagu vastavalt ülevalpool ja allpool natukene, põhja või lõunapool, võime nimetada. Et seal on lihtsalt see, et see näeb kaardi peal üsna väike välja, aga tegelikult seal vahe seal mingi 1000 kilomeetreid. Ja siis rekud läksid ka siis nagu... Nemad läksid ka kogu lihateed, jah. Aga küsimus, miks see häling toimus? Kas see on sellepärast, et põllumajandus ja toimub enam nälg? Jaa, seal on nagu see, et nälg oli, et El Niño käis sealt läbi, põhimõtteliselt põllumajandus oli sellest korrast kutu. Et seal mingi 3 või 4 aastat mitte midagi ei kasvanud ja see lõppes halvasti nagu kõikidele nende härradele seal. Kuidas ütleme Titikaga jääb sinna suhtub nende asukohta? Sa pead silmas siis asteekidega mingi kamp või... see on see mägedes. Põhimõtteliselt seal ongi, me veits hiljem puutume selle asja kokku. Ma tegelikult kärpisin seda selles mõttes, et ma oleks võinud sinna nagu lõputult rääkida. See tuleb igast asju, seal on nagu Machu Picchud ja need värgid, mis seal kõik on, eks ole, need on seal mägedes, pigem nagu nende Requai meeste territooriumil. Aga see on nagu seal peal omakorda, me puutume hiljem jõuame sinna maani, kus me jõuame nagu inkadeni. Ma lihtsalt võtan seda nagu, võtsin nagu selle territooriumi nagu laias laastus kokku, et teaks, mis seal suures plaanis toimus. Siin on näha, et näiteks et põhjapoolne mochi rahvas oli keskendunud rohkem metallidele, kuldhõbe, vask. Seal on nüüd hea küsimus, kas ta oli halistatud või siis olid nad lihtsalt liitunud. Sest inkad, et tegelikult see vist Ketši rahvas on, see nimetatakse neid. Neid oli tegelikult mingisugune käputäis, oli väike küla, kes siis hakkas vaikselt laienema. Lebensraumi juurde võtma ja see oli väga huvitav. See on ikka konkreetselt mingisugune 100-meheline gäng võtab kätte ja lihtsalt ehitab Lõuna-Ameerika kõige võimsama impeeriumi. Kui suured impeeriumid olid? See on Inkade impeerium, me jõuame sinna, eks ole. See oli tegelikult praktiliselt pool Lõuna-Ameerikat. See on nagu siis, kui vaatame seda kaardi peale, eks ole, siis lääne osa kusagil pooleks. Seal paremal pool on siis mingid džunglid ja muu kraam. Seal elasid sellised metsikud eritegelased. Seal oli ikka miljonites. Seal ei saa nagu teha nagu, see mõttes, kui sa võtad nagu Tšiili, paned selle nagu Euroopa peale, siis ta paneb nagu Soomest kuni sinna Kreekasse välja nagu ühe jutiga. See on ikka nagu, me räägime mitu tuhat kilomeetrit on seda Tšiilit. Ja see on siis nagu näide sellest nagu piirist lihtsalt, et see andid jooksevad sealt lääne nagu, võib-olla tuleb hiljem kaart ka, ma loodan. See on üks motiiv sellest multifilmist, kus oli nende pillik oli mochede nagu peajumalast.
see istus seal oma selle asja peal. Nüüd see veidike nagu me puutume korras kokku ühe asjaga. Nimelt see oli jah punase taustaga, see nagu taeva motiiv oli see punane. Mul oli must-valge televiisor, ma ei näinud. Sul oli kuidagi must-valge punane. Midagi pole parata. Siin on muide see asi, et need kujundus, selle disaini asjad, eks ole, need graafilised elemendid, need on väga-väga tõelähedased. Seal on niimoodi, et see asjapulk, kes neid konsulteeris, ma unustasin selle nime panna, see oli, loetakse maailma ühest kõvemaks nende alade nagu uurijaks, veenlane. Ja selles mõttes ta nagu ei hoidnud nagu sellega pealt kokku, ei mõelnud seal mingeid asju välja, vaid ta kaotaski reaalseid elemente siit ja sealt. Siin on see ajapakk, eks ole, on siis, siin on nagu, kuna nendel ei olnud nagu kirja, nad ei kirjutanud, olid ainult visuaalsed elemendid, ehk siis potide ja pannide peal olevad graafilised kujundused, mis tuli see nagu kohvipaksu pealt ennustada, millest need lood räägivad. Ehk siis siin on, leiab need nimed nagu on siis ka siis jooksnud mingi läbi tänase päevani välja mingites legendides või asjades, eks ole, või siis nende piltide pealt, et siin on see, see on nagu see kortsunägu, siis pearaiu ja mägede isand, looja, kui sellest see looja nimi ongi, tähendab otseses mõttes looja ja see on tegelikult saadud ristiusust ja tõlgitud nii-öelda kohalikku keelde. Ehk siis ta on tegelikult on vana jumala nii-öelda nimetus kantud talle. See oli, andis toitu, vett, ja nõudis ohtralt inimohvreid. See jaaguri kõrvad ja kihvad oli läbiv teema kogu see Lõuna-Ameerika kultuuril, et jumalatel olid need nagu sellised atribuudid või niimoodi. Ta oli imetletum ja kardetum, sellepärast, et kui see ikka verd tahtis, siis pidi ojadena voolama. Küsimus kohe, võrreldes asteekidega, kas see on, kui palju seda verd ja ojasid nagu rohkem? Asteegid, ma arvan, olid kõvemad mehed selles valdkonnas. Neil oli rohkem päevast. Jah, need olid suuremad hinnad olid asteekidel ja selles mõttes ta oli ikkagi nagu laiali laotatud ja ta oli siuke, et külades, eks ole, mis seal oli, et nad siis omavahel tõksid seal. Et ma nagu ma ütlesin, nad on veidike sarnased nagu Eestiga, eks ole, mis oli samuti hästi palju siukeseid linnriike või linna võib-olla palju külariike. Ehk siis meil on siin jälle, keegi taotli kusagile linnuse püsti ja siis ta nagu kontrollis ümbritsevat territooriumi. Et siin oli samamoodi. Siin omavahel nad käisid läbi, kuna keel oli sama, kultuur oli sama, üksteise mõistmine oli. Ja teinekord nad tegid nagu Recuai vastu siis liite ja sõdisid nendega seal rõõmsalt ja omavahel, kui parasjagu Recuaiga ei viitsinud. Ta peeti loojaks ja Moche rahva kaitsjaks ja mõnikord ka päikesejumalaks ja ta nõudis nagu näod. Nõudis, et nagu näha, et Sikani ja Chimu kultuurid, kes siin nagu pärast tulid, need tegelikult korjasid selle sama asja üles, aga lihtsalt veidike nagu tuunisid seda nagu oma soovidele paremini, sellepärast, et kui sul ikkagi nagu enamus rahvast maha sureb, kaasa arvatud kõik need preestrid, kes teadsid kogu seda värki. See oli, vaata, see puudutas ka seda asja, et religioon ei ole siuke asi, et sa siin põlve otsas nagu leiutad. Et kui see toimub siuke nagu katastroof, siis pahatihti need samad preestrid on kõiges süüdi ja nad koksatakse maha. Ja siin on ka see asteekide teise jumalaga. Ma isegi ei püüa seda hääldada. Ja siin on sümbolid, eks ole, et temaga mitu pead, eks ole. See on üldse nagu paistab, et jumalatel oli see mitme pea motiiv. 2 pead on ikka 2 pead. Ja siin on nagu need atribuudid, jaaguar, madu ja kondor. See on veidike meenutab. See on veidike meenutab see jaaguar, madu ja kondor meenutab seda, mis oligi see Hargla raamat, see 3 vaimu kivi või? See, et vanaisal oli, mis ta oli,
kotkas, hunt ja pardus või? Et seal oli jaguar, madu ja kondor. Siin on, tuleb välja, et seda tegelast on kusjuures popkultuuris kasutatud ja see on Marveli komiksites. Ta kannab veits teise kirjapilliga nime ja siin on näha ka, et ta on ämblik mees või meesämblik, eks ole. Ta on siis nagu teistpidi, et kui ämblik mees sai ämbliku käest näkta, siis ma selle vastupidi, et mingisugune radioaktiivne mees näriskeedi ämbliku või midagi niisugust. Et ühesõnaga ta on nagu 6 käega, eks ole, ja siis 2 jalaga ja siis ronib seal ringi ja teeb ämbliku asju. Ja kuna see Motša rahvas kujutas seda aiapaki teinekord ämblikuna, siis sealt ongi see nagu see läbiv nagu. Seal on niimoodi, et jumalad tegelikult päris sageli muutsid oma kuju ja käid aeg-ajalt inimeste järgi nuuskimas. See veidikene on, kui me võtame näiteks Kreeklast, siis seal on ka see Zeus oli hullu seal härjana ring ja siis tegi igast asju, enamasti järeltulijaid. Mida? Jah, et ta tegi seal igast asju, see asi enamasti nagu tekitas järglasi ja uusi pooljumalaid. See ilmselt siin samamoodi, eks ole, sest nad olid ka nagu pooljumalad, need vennad. Kuna kirjapilti pole säilinud, eks ole, siis keegi ei teadnud nimesi. Võime Kaido ja Eero pole nende nimeks. Teine populaarne tegelane oli kuujumalane Sii. Seda peeti nagu oma väelt isegi võimsamaks kui Big-Boss. Aga ta oli siuke vähem ambitsioonikas. Ja tema tugevust mõõti sellega, et kuu paistab teinekord päeval ka, aga päike öösel ei paista, nii et ta... Ta on sellepärast võimsam, et ta paistab öösel, kui on pime, eks ole, aga päike paistab päeval, kui on liigi valge. Ja teine asi oli see, et vaata teinekord, kui päeval vaatad, on kuu taevas ikkagi näha, aga mis tähendab see, et suudab üle astuda sellest päikese jumala poolt seatud piiridest soovi korral. Ja ta oli seotud kuuga, ööga, tormidega, hooaegadega. Hooajad olid seal oluliselt sellepärast, et nagu ma rääkisin, see El Niño tegi seal nagu puhta puugi, aga nende vihmad ja asjad olid kõik väga selgelt hooaegadega seotud. Et kui päike oli siis seotud nagu Motšadel, eliidi ja sõjaga, oli kuu seotud nagu lihtrahva ja siis nagu loodusega rohkem. Ta oli seotud ka surma ja taassünniga ja ohvrit toodi vihma ja vilekuse nimel. Siin on nagu see värk, et teinekord ohverdati lähisugulasi kusjuures siin talle. Et näiteks inimesed ohverdasid, et sul oli vaja näiteks tema... Et see on nagu selles mõttes, et see on tegelikult, kui seda võtta niimoodi, eks ole, siis neil puudusid nagu vahendeid, nagu see, kas see nimetaksegi selles, et oma nii-öelda nagu seda sündimust kontrollida. Neil ei olnud seal preservatiive ega mingid spiraale ega tablette. Siin on lihtsalt juba, võtame asja nagu hilist abortina. Et kui see 15-aastasena ohverdati lihtsalt jumalale. Seal oli neid muidki, kes sellest asjale võinud saada. Ta on nüüd, kui selle siia on nagu oluline, see on hästi populaarne motiiv praeguse just nimelt Peruu folklooris. Seal kandis on ja seoses muusikas. Ja siuke, kes on kokku puutunud selle Vampire Masquerade'i, see on siis selle White Wolfi maailm. Siis üks vereliin kannab Las hijos de si, mis siis põhimõtteliselt tähendab si-lapsed. Nad ei ole nagu väga populaarsed, kui nad on nagu kohaliku tähtsusega tegelased, aga nad siit jooksebki teemaks alati läbi Ladina-Ameerika ja kui me nagu eelnevalt mäletame, siis need motiivid nagu veri, kuu ja vanad Mochica pärandid jooksevad selle sisse. Ja see jooksebki läbi nagu siis teisest White Wolfi liinist nagu Mage, The Ascension. Ja Shadowrunist jooksebki läbi. Aga SI-süsteem on ka SI järgi? Ei.
Mida? Shadowrunis, kuidas ta spetsiifiliselt? Ma ei jälgi, otsin seda, lihtsalt ma vaatasin, et Shadowrunis on need kuidagimoodi kasutusel, eks ole, et aga kuidas täpselt, ma ei vaadanud. Et ma üritasin nagu seda kokku panna ja siis mõtlesin, et tulen tagasi, hakkasin nagu neid lahti kirjutama, siis selgus, et kui ma hakkan seda lahti kirjutama, siis me räägime siin tundide kaupa seda asja. Et me peame seda mingil äkki ära lõpetama, sellepärast ma kasutan seda natuke napimat versiooni, ütleme siis nii. Et aga kes tahab, võib selle järgi uurida. Kuidas käib kodumine? Kudumine? Kodumine. Ämblik jumalana kodumine. See on tavaline kirjaviga, mu noor sõber. Et kudumine on see loomulikult, ämblik jumal, see on nagu, need jumalad on nagu unikute viisi, et ehk need on, igal külal oli alati mingi oma jumalus. See ei ole väga erinev, näiteks kui Roomal, kuna Roomas oli niisugune asi, et seal oli nagu see Pantheon oli päris suur ja tegelikult Pantheon võis olla nagu täiesti erinev, näiteks Roomas siis nagu need jumalad ei olnud üldse nagu, kui sa lähed kuhugi mingisse muule territooriumile, näiteks sinna kuhugi keltide juurde, siis nendele jäeti nagu usuvabadus, et uskuge oma jumalaid. Üks tingus oli ainult, et te peate Caesari panema sinna üheks nagu võlliks. See oli see, mis tekitas palju pahandust juutidega. ja inimesed oli ohverdada. See oli roomlastega reegel. Oli? Okei. Siin on, kuna siin on nagu see üks asi, et neid tegelasi tegelikult ei ole nagu selles mõttes, me ei tea nende nimesi. Nad ei ole nagu säilinud. Neid oli sadu. Sest nad on seal uurinud neid ja siis leidnud nagu sellised samu korduvaid motiive nagu, aga see on, need jumalad olid umbes kõva 100 tükki, nii et nende Pantheon oli selline priske. Ei olnud selline, et Audu, Peedu ja Tseedu, vaid oli seal ikkagi nagu iga külal lend omaks, nad omavahel tegid veel businessi seal ja nii edasi. Ja alati on võimalik, et osad jumalad olid tegelikult teise jumala mingid aspektid. Vaata nagu see peajumal oli siis, et ta muutis aeg-ajalt ennast ämblikuks, see oli ämblik jumal. See oli läbis nagu, ta oli nagu näha polüteistlik, siin ei pea ilmselt eraldi mainima, aga ta oli väga visuaalne, et need ikka maalisid neid püüdikud kõikide potide peale. Ja nad kaotati samu motiive, nad olid peaaegu alati nagu inimeste ja loomade hübriidid, ehk siis tundus, et need loomad olid mingit moodi tegelikult seotud siis ühe või teise jumalaga, nagu seal enne ma rääkisin, oli kondor oli ja jaaguar näiteks olid siis peajumala mingisugused asjad. Need hambad seal, mis seal nagu passid, eks ole, need on head näited. Need muide kanduvad üle ka, ta oli madudest vöö näiteks, eks ole, mingid elavatest madudest. Ja need kanduvad veidik üle ka nendele kaksikvendadele, kellel olid samamoodi teravad hambad ja asjad. Need ehitasid siin päris pirakaid siukseid püramiidtempleid, ehk siis need huakaded, et nende ümber siis kogunes nagu siuke kohalik siuke elu. Nad muutusid nagu siukest tõmbekeskusteks, eks ütleme niimoodi. Ja see on see sama motiiv, kui see jookseb läbi nagu Mochikast, ta läheb edasi ka põhja pool, näiteks samamoodi tegid seda mahajad ja steegid. Nüüd ongi see Recuai koletis. Ahah, nii, kukkus see küljest ära. Et Recuai kultuur, ehk siis kui see Recuai koletis, siis tegelikult ei olnud selle tegelase nimi, vaid see oli tegelikult viide Recuai kultuurile. Ehk siis ta oli koletis, mis pärines Recuai rahvalt. Väga hea võrdlus, nagu Vene karu. Vene karu ei läinud kuu peale, kuigi ta tahtaks sinna saata. Ameeriklased jõudsid ette. Vene karu tahtis minna kuu peale, aga ameeriklased jõudsid ette. Kuradi teod, eks ole. Oleks ta võib-olla seal, jah.
aga noh, selles mõttes, et nad olid vähem organiseeritud, seal olid mägedes, selles mõttes neil oli vähem võimalik omavahel suhelda. Nad olid moodustasid siukse nagu kindluslinnusi ja siis käisid aeg-ajalt motsesi kottimas ja vastupidi siis. Ja see kuulelav koletis oli nende kultuuris ja religioonis nagu olulisel kohal. See oli ilmselt kuidagi seotud nende nagu derivaadiga, eks ole, ehk siis sealt võeti šnitti. Jah, siilapsed. Motsed endal sellist tegelaskuju nagu ei ole, selles mõttes see on ilmselgelt referents nendele. Recuai kultuur nagu näha, see oli siis mägedes. Nad olid, šamanism oli kesksel kohal. Seal oli siuke asi nagu kuudraakon või loom või noh, kuidas ta nimetagi. Selle mõttes on veidike raske nagu seletada, sest draakon on ikkagi Aasia ja Euroopa õhtumaade nagu kultuuri nagu tegelane, et seda elukat, kas siis võib draakoniks nimetada, ma ei tea, ilmselt võib. Selle mõistan, mis on ka draakon on ikka erinevates piirkonnas ka väga erinev arusaam. Jah. Õnnedraakon on ka veel olemas. Jah. Smaug on ka. Siit pärineb see Recuai koletis, aga seal oli nagu tugev esivanemate kultus, mis tegelikult on veidike sarnane. Tegelikult on eestlastel ka väga tugev esivanemate kultus oli selles mõttes ja samamoodi jaapanlastel. Et seal toodi nagu ohvreid esivanematele, pandi nagu altaritele igast padajänni ja värki. Samamoodi oli loomamotiive hübriide ja nad elasid kiinnustatud asulates. See on oluline naaber, mida me kõik teame, on Nazca kultuur, samaaegne. Nazca kultuur on see, mis need hiiglaslikud joonised, igasugused ahvid ja koolibrid ja mis seal kõik on, eks ole. Need on tegelikult olid rohkem lõuna pool, nad olid siis kuidagi seal juba kippusid Lõuna-Ameerika lõunaossa. Nad olid ranniku kõrbes, nende tuntud oma eriti värvilise keraamika poolest ja kõva tekstiil oli seal. Need olid geoglüüfid, geoglüüfid ongi siis need sümbolid, mis siis olid sinna tehtud. Mida tegelikult ainult saab kosmosest vaadata või? Siin, ma tahaks seda kohe rääkida. Nad kogusid trofeepäid, trepaneerisid ja muutsid kolba kujul, need olid noh, siis pikergused pead olid neil. Midagi siukest. Ja nende nagu jumalad olid mingid mõõkvaalad ja muud loodusvaimud olid rohkem nagu selles mõttes, et olid võib-olla paar sammu maas. Vaatan, kas mul tuleb siit veel. Siin on näha see üks Nazca geoglüüf. Who knows, mis köödi monkis ja siuke on. Seal on, siin on, seal on mingi pärdik praegult, eks ole, aga selles mõttes selle huvitav oli see, et see oli polnud siuke asi, et tegelikult osa nendest sümbolitest oli tegelikult ka siis maalitud esialgu mägedesse või noh, see nagu kaevatud mägedesse. Nii et neid oli võimalik nagu maalt näha nagu mägede peal ja siis hiljem vastupidi hakkasid nagu mägedesse nagu allapoole vaadata. Ja nad hakkasid nagu ilmselt nagu mingist inertsist järjest kaugemale ehitama neid sümboleid. Algselt ilmselt sai need vaadata. Nendel oli see häda, et kui sa juba mägedes piisavalt kaugele lähed, siis pole neil väga nagu võimalust neid ise nagu kaeda, sest sa pead selleks olla piisavalt kõrgel õhus. Noh, õhupallid võib-olla aitaksid sellisel juhul. Aga see näitab ikkagi võimekust projekteerida selliseid asju, sest selle perspektiivi nagu tekitamine, see on üsna tülikas arhitektuuriliselt. On olemas hüpotees, et Nazca geoglüüfid tehti selleks, et jumalatel oleks huvitavam igavat maahinda vaadata. Jah. Tegid võib-olla nad joonistasid jumalate jaoks suuri kolle sinna, et köödi, vaata, mis juhtub, kui tulete meid kiusama. Et see elukas ammust näksib teid. Siin on nagu tähelepanuväärselt, kui me räägime sellest Lõuna-Ameerikast, siis järgnevad asjapulgad olid inkad, keda me kõik juba teame ja kes on jooksnud läbi erinevatest kultuuridest. Nad on tegelikult otse kultuuri nagu järeltulijad, selles mõttes, et nad ei ole küll, nende alguspunkt oli mujal,
aga nad lõpuks need järeltulijad siis liitusid kõik. See praktiliselt nad suutsid vallutada põhimõtteliselt kogu Lõuna-Ameerika, mis oli siis nii-öelda kõrgkultuuriga, noh, jutumärkides. Nad olid küll polüteistlikud, ehk siis on näha, et see šamanism taandub, asendub polüteismiga, kusjuures inkade kultuuris oli see värk, et nad olid tegelikult üsna, kuidas öeldagi, liikusid monoteismi suunas. Ehk siis need hakkasid keskenduma ikkagi ühele või kahele jumalale, aga siin vahepeal juhtusid asjad, millest sa saad hiljem rääkida, kui see raamat valmis saab. Huvitav see, et näiteks on teada, et vaske kasutati, Ja. pronks oli ka. Jaa. Nad kaotasid kahte metalli, nad kaotasid pronksi, niisugust meie mõttes tinapronksi, ja siis on olemas niisugune asi nagu arseenpronks, ehk mis on arseeni ja vase segu. Ja see on sama tugev. Nad kaotasid seda vähem ja erinevatel põhjustel. Nimelt vaske leidub tegelikult pinnases üsna palju nagu vabal kujul, ehk seda ei pea nagu kaevandama. Nad hakkasid lõpuks neid kaevandama ka, aga nendel oli üks väike probleem. Nad ei suutnud suuri koguseid transportida ühest kohast teise, mis tähendas seda, et kõik asjad tulid toota nagu koha peal, ehk siis kui sa kaevasid seal mingisugust vasemaaki, eks ole, siis sa pidid selle koha peal ära sulatama, sest muidu seljast paned kive tassima. See on nagu tülikas, eks ole, siis näiteks kui keegi ütleb, et nad ei ole ratast leiutanud, nad ratta olid leiutanud. Aga neil polnud veoloomi, lihtsalt ei olnud veoloomi. Kas nende laamadega seal? Esiteks need olid laamad jah, aga neid esiteks oli raske taltsutada väidetavalt. Teine asi oli see, et nende teede võrk, vaata seal andid on mäed, eks ole, et seal mingid nodivedad on üsna tülikas. Ehk siis teede võrk oli väga spetsiifiline, keskendus pigem nagu jalakäijale. Ja siis nad väga ei pingutanud sellega, aga tänu sellele nendel ei olnud suurt kaubavahetust, nendel ei olnud kaevandamist. Nad olid, teil on teine asi veel, seal oli hästi palju obsidiaani. Obsidiaan on selles mõttes, ta on äärmiselt terav, kui seda õigesti töödelda. Ja ta on oluliselt kergem kui pronks. Ehk siis nad tihti palju isegi vaevanud pronksrelvi tegema, vaid kaotasid niisuguse nuiasi. Meil oli siis nagu obsidiaanist niisugune nagu saag ehitatud ja siis... Mesoameerikas selle asja nimi Makua Huti. Jah, see on jah, huti. Et nad kaotasid pronksist asju ka, aga need on nagu pigem nagu niisugused suuremate bosside, sest ongi sa ei saa tervet armeed sellega relvastada, sest sa pead seda asja ringi tassima, see on tülikas. Ingad olid palju inimlikumad, selles mõttes, et nad ikkagi loobusid enamasti inimohvritest, sellepärast, et see nagu sa, kellega me rääkisime sellest kolme mehe nagu tappisest? Seal oli niimoodi, et Rooma leegionid läksid kahekaupa nagu jalutama. Mina olin ka seal juures, jah? Jah, et siis oligi nagu see, et asja eest teist taga tapeti 3 enda maha. Nad on nagu seisukohal, et tapmisel ei ole nagu väga palju pointi, et jumal ilmselt on nagu üsna ükskõik ja et nagu praktika näitas, et ei virise selle üle, kui ei tapeta. Aga väikese piruka pikka saata mingisugune laama teel näiteks. Quechua keel, see on, quechua hõim ongi naljakas, et see on pisike hõim, tohutult pisike hõim. Kujuta ette näiteks Eestis on mingi Sakus, mingid tüüvid võtavad kätte ja otsustavad hakata maailma vallutama. Ja mida nad teevad? Nad põhimõtteliselt vallutavad kogu Euroopa. Seda on tegelikult juhtunud varem ka, sest ega need mongolitel ka nagu ei olnud mingid tohutuid territooriumi algselt. Ega inimesigi, aga nad lihtsalt võtsid kätte ja tegid maailma kõige suurema impeeriumi. Mida? Mongolid.
rahvaste arvukus on ka selline, mida meie mõistame. selles mõttes, et näiteks kui me räägime nendest mongolitest, siis niisugune asi nagu see Vürstnevski, kellega siis toimus nagu väidetavalt see jäälahing Ordul, see oli tegelikult oma olemuselt Khaani vasall. Ta oli nagu läänimees, eks ole, ta oli käinud Moskvas, suudelnud sõrmust ja tegelikult talle saadeti abiks ka ju mingisuguseid kergeid sõjamägi. no mitmed jutud oli, kuidas see Nevski ise kutsus mongolid. Aga see pole nagu... Sugulased maha võtida. Nevski jaoks Saksa pool Euroopa on hullem vaenlane kui Kuldhord. Kuldhord toetab Nevski võimu, aga sakslased Nevski võimu ei toeta, nad on vaenlased. Ja sellepärast, et väga lihtsalt ta lööb kogu selle Kuldhordi. seal on niimoodi, et see Quechua puhul oligi see, et nad ei olnud nagu selles mõttes, nad olid oluliselt vähem vägivaldsemad kui näiteks nagu Moched või nende järeltulijad. Ja tänu sellele oli neil suhteliselt lihtne jõuda nagu ühisele keelele erinevate muude hõimudega. Kes siis, kui sa näiteks ohverdad nad jumalale, siis ilmselt tema nende sugulased ja sõbrad ei ole väga vaimustatud sellest nagu käigust. Aga kui sa jääd nad vangis ja pärast kogu tagasi saadad, siis meil on läbirääkimise koht olemas. Võib isegi nagu, et minna nagu Stockholmi sündroomile apelleerida. Ehk siis nad tohutu kiirusega. Huvitav on see, et kui sa vaatad need aastaarve, 1200, 1572, 1200 oli seal, see on nagu umbkauda number, oli lihtsalt Sakus mingisugune bunch of indiaanlasi ja 1572 oli kõige suurem Ameerika impeerium neil, mis oli nagu ikkagi tõenäoliselt suurem kui Euroopa. Euroopa nii-öelda meie Euroopa Liidu nagu selle osa, eks ole. Aga siis 1572 võeti nad lihtsalt rääpama. Jah, kokku... Sellega varem ka, see Francisco Pizarro läks sinna Jah. varem ka, et lihtsalt see riik on niivõrd suur, selle võtmine, see conquista ei ole selline asi, et see tuldi, tehti kõik, toodi rõugad ja kõik surid. Ei ole, see kestab 100-200 aastat, kestab kogu see conquista seal. See kestab ka kümneid aastad enne, kui see... Seda loetakse impeeriumi langemiseks, ehk siis nagu nende nagu keskus nagu siis langes, eks ole, ja seda impeeriumit ei olnud enam pärast seda. Pandi tuled kinni, ja mindi laiali. Aga ega nad inimesed ära ei surnud siis, nad olid seal, et kõik, keda me seal kandis näeme, need on tegelikult suuresti nende samad indiaanlaste järeltulijad, sama inkade järeltulijad, ehk siis nad tegelikult ei ole nagu selles mõttes välja surnud, pigem nende riik lakkas eksisteerimast. Nad olid kusjuures veel asteekide ja maiade kaasaegsed, kuid nendel polnud nagu erilist kokkupuudet. Esiteks nagu nad ilmselt nagu mingil määral suhtlesid, aga minimaalselt. Ilmselt väga vähe, seepärast, et see maakitsus, mis on see Panama ja see Costa Rica ja kõik see on niivõrd kitsas ja seal on niivõrd mägine. Seal on džunglid, mäed, nendel oli väga võimas teedevõrk, aga see on nagu paratamatu, kui sa tahad nagu impeeriumit pidada, sa pead nagu veidike investeerima infrastruktuuri. Nendel, nagu sa näed, kaotsid pronks, eks ole, aga nende põhitransport, nagu ka Mesoameerikas, käis nagu sellega, et võtsid omale koti selga ja jooksid võtt. Kandjad ja orjad. No põhimõtteliselt ega see laama pisike elukas, et inimese suhtes inimene võib-olla jätkab rohkem vedada. Või küll on treeningta sori. No see vankrid on küsimus on selles, kas see laama siis on näiteks 100 laamat panna vankri ette vedada neid asju siis ringi. Laama on küll mägede elukas ka või? Asi pole selles, et vanker või mitte vanker, mägedes vankriga on lihtsalt nagu keeruline. See on tasakaalu vaja, aga see on keeruline. See inimene või see kandja peab ise kogu aeg ise võtma seda tasakaalu mäe suhtes või selle gravitatsiooni tõttu. Ja ratastega seal on keeruline. Selle teede ehitamine on tohutult kulukas ka. Ja teine asi, seal ümberringi olid džunglid, kuhu on samuti nagu väga keeruline mingit teid teha. Et siin on hea näide on maiad. Maiad pidasid kõige kauem kui selles vastu. Nad olid veidike isoleeritud ka, nad olid tegelikult inkade ja asteekide vahepeal. Ehk siis, kui asteegid olid selles nagu meie mõistes nagu Mehhikos, siis inkad olid veits, nad olid kusjuures jumala kõrvuti ja nad osad territooriumid käisid käest kätte ka inkade ja selle maiade ja asteekide vahel. Ja maiade grupeeringud olid päris mitu ja erinevaid ka.
jah. Nad ühesõnaga sõksid omavahel, aga kuna seal vahel oli kõva džungel, eks ole, siis nad ikkagi nagu niisugust teineteise nagu territooriumit ei okupeerinud, vaid lihtsalt noh, see nagu piiriasjad. Ainus rahvas Ameerikas, keel oli päris kirjakeel, mis tähendab seda, et kõik need vormid, asjad, tulevikud, minevikud, see, teine, kolmas, eks ole, see nagu need glüfid on muidugi mingid totakad selles mõttes, et niisugust asjade kirjutamine on nihutatud nama paigast ära. Tegelikult ka, kui sa pead hakkama kirjutama, siis kui sul kohutavalt aega on, näiteks pole internetti ja mingit Netflixi, siis on sul aega neid seal maalida. Ja seda enam, et no hieroglüfid on tegelikult, need ei ole nagu, siin ongi need, et need oli päris kirjakeel, sest tegelikult asteik võttis niisuguseid piktogramme, mis oli see pildid, et joonistad, no põhimõtteliselt need emotikonid, eks ole, ja no suhteliselt omavahel emotikonidega. See, et asi läks halvasti, siis joonistad selle kongi nagu kuju sinna ja ja sellega nad tänapäeval oleme nagu samal tasemel kui need. Ei, asteegid. Majad on nagu tegelikult suutsid nagu reaalselt nagu täislaused moodustada. Seal on niimoodi, et enda astronoom oli väga kõva ja matemaatika. Ja nad kasutasid huvitaval kombel 20 süsteemi, nad panid oma näpud ja varbad kokku ja siis noh, näiteks siis 10 tähendas nende puhul 20, tähendas 20. Et ja päris pikalt vastu, kui sa näete, siin on 1697, millal viimane linnriik nagu langes, eks ole. See oli tegelikult, majad olid suhteliselt niisugused hajutatud. Et kui näiteks asteikidel oli selge nagu keskne juhtimine, seal oli suur boss istus seal majas, viimane vist oli siis Montezuma teine. Ei ole, viimane pärast Montezuma teine tuli kohe, ütleme selle, see nimi tuli meelde, aga Cuauhtémoc oli ja. See viimane. Montezuma oli vähem kõige tuntum ennast igal juhul. See oli viimane vaba. Jaa. Asteikide siis teine asi on see Meksikad on need, nii kutsutakse ka. Mexikad, jah. Noh, siin on näha, et ka nende territoorium, tegelikult nende nagu impeerium ei olnud ka mingi tohutult nagu, ei kestnud mingi tohutult nagu aastatuhandeid, eks ole. Et kui me hakkame nagu selles mõttes panema nagu Eesti siia kõrvale, siis Eesti Vabariik kasutati nagu, mis ta on siis nagu 1918 või? Eesti Vabariik kuulutati välja 1918, eks ole. Et on veidike üle 100 aasta niimoodi, et me oleme nagu asteekide ja näiteks inkadega võrreldes ikkagi nagu arvestatava sammu nagu läbinud, eks ole. Me peaks natuke rohkem territooriumi hõimama. Me võiksime näiteks Läti ära valutada, ma pakun. Pigem Venemaa vahel. Ma võtaks Läti hakatuseks. Sellepärast, et Liivimaa on niikuinii meie nagu osa, nii et tuleks sealt Läti peab poolenisti võetud. Ma nüüd panin siia kirja, et see Montezuma oli siuke viimane nagu suur valitseja. Ma tahan siia kohe vahele lõigata. See viimane valitseja, hispaanlased võtsid vangi, eks ole, ja ühe sellise actioni käigus asteekide poolt on isegi surnud. Tõenäoliselt oli see Atlatli odaga, mis ta sisse sai, sellest ta kärvas. Ja viimane valitseja pärast teda oli Cuitlahuac. Viimane oli järgmine. Ja see suri varsti rõugetesse hästi kähku. Ja siis tuli see Cuauhtémoc, kes kaitses plaani kogu selle hispaanlaste rünnaku vastu. Ja tema oli viimane tegelikult. Ütleme siis, et vaata väga hea, see ongi nagu suurepärane, et sa tegid selle oma etteaste nagu eile ja see nagu kandub tegelikult üle nagu annab tõrvikaid, et sa oled selle nagu täpsustanud ära, eks ole, et Montezuma oli viimane suur nagu selles mõttes, aga siis olid nagu noh. Ütleme enne hispaanlaste tulekut, jah. Viimane nagu siuke, pärast seda oli. Tema nägi juba hispaanlasi. Tema juba nägi hispaanlasi. Ja palju nüüd see linnas oli 300 000? See arvatakse, et selles nende pealinnas oli 200 000, kui oli 30 000 elanikku. Kui linnas oli mõnisada 1000 elanikku, siis sellega ei saanud maailma kõige suuremaks linnaks. Alati on olnud suuremaid. Ta oli Alates meie ajal rohkem. on alati olnud kusagil suuremaid linnu. Tõenäoliselt plaanis üle rohkem kui kus. Või ei, ma mõtlen kui 200 või 300 000. See on väga vaieldav, see on keeruline öelda. 200 000 on kõige laiemalt levinud arv. Loomulikult see on natuke rohkem, natuke vähem ja tõenäoline siis, kui see saabus,
nende inimeste arv seal, et sel hetkel on väga keeruline öelda, sest pärast, enne kui see terroristplaan langes, siis seal oli tõesti väga palju inimesi, siis tuli ka veel rõugeepideemia korraks, aga see, et seda kaitsesid ka mingisugune 200 000 inimest ja ründas 250 000 inimest, see näitab seda, et see rõuged ka ei omanud nii suurt mõju sel hetkel veel. Et nende numbritega on keeruline. Need hispaanlased, kes seda kõike kirja panevad, nad panevad seda, mida nad näevad ja neile meeldib ja nagu me kõik teame, Võigi kirjada ajalugu. no issand jumal, see on nii selline klišee, et see lõuga kuulata. Ja on küll, aga ei tea. Aga panevad kirja seda, mida nad usuvad, et on hea ja õige. Seepärast, et kui vaadata üldse nende kroonikute peale, siis nad ei taha minna ajalukku nendena, kes valetavad. Meie arvame mõnikord, et nad tahavad meile valetada, kes me loeme. Ma ei usu, nad kirjutavad igavikku, kroonik kirjutab igavikku, see on tema ambitsioon, see on tema ehe. Seal on teine asi veel, et kui sa valetad ise endale, miks sa seda teed üldse? Eks ole. Sest see on... Kui kaasaegselt, näiteks see sama, mul on varem ka öelnud, et kui Läti, või usud, et Läti Hendrik valetas, mida kuradi, tuleb mingisugune esimene juhuslikult satub olema mingi debiilne rüütel, kui see õpib lugema, tuleb, vaatab seda asja, et kuule Hendrik, kuidas teed, polnud seal, koos sinuga, mis sa vassid siin? Ta ei saa teha. Need inimesed on elus ümberringi, kes seda kõike tegid. See on nagu, vaata see... See on nagu see Elrond teatas, et ma olin seal 3000 aastat tagasi. Impeerium ütleb, et meil on vaja, et vaadata erinevad. Aga ma mõtlen aru, et see impeerium, millest sina räägid, on see, kus loeb ainult ühe inimese kahe ülejäänud väärdi või suht kinni. Kõik need hispaanlased, kes sinna lähevad, on indiviidid, nad on hidalgod, nad on aadlikud. Nad ei lase ühelgi grandile isegi kuningal endale näkku sülitada. See on teine maailm. Ja neil on õigus. Siin on... Hispaania selline, mis Tenerife kohaliku kohta räägitakse. Ei lasta seda uurida, aga tegelikult, mis kellast Ühesõnaga, kui sa tegelikult tahad nagu kelbast ajada, siis palju lihtsam mitte midagi kirja panna, vaid luuletada koha peal. Aga nad panid hoolikalt kirja, seda võib kunagi hiljem vaja minna. Kui sa teed mingit uurimistööd, avastustööd, sa pead kaarti, sa teed märkmeid. Ja mis ma ütlen veel nende indiaanlaste kohta ja hispaanlaste kohta, suur osa kõigist nendest andmetest, mis on nende maiadel ja asteekidel, neid pandi kirja koostöös mingisuguste targemate asteekide ja preestrite vahel, kes said aru, et see on täiesti teine maailm, see tuleb kirja panna. Ja väga paljud mingid Codex Florentino ja Codex, mis iganes veel, need pannakse kirja ja see nüüd piltkirjad tõlgitakse ära hispaania keelde ja kõik see informatsioon tuleb väga sageli tänu just nimelt preestritele ja munkadele, kes sinna lähevad. Seal on nagu see, et mõlemad pooled panid kirja, vaat siin ei ole nagu see, et eestlastel ei olnud tollal nagu kirja, nagu olid küll nagu mingid, kaotasid mingid truune ja asju, aga see oli pigem nagu erandku reegel. Sest need majad ikkagi nagu suhteliselt asju kirja panna mõistlikult. Näiteks on selline mees, keegi rääkis ka, see oli vist Guevi raamat Conquistadoride jälgedel, kus on toodud välja selline mees nagu isa Diego de Landa. Oli selline mees, öeldi temaga on kiri, mees, kes hävitas inkade ajaloo. See on mees, kes kirjutas aastal 1540 raamatu lugusid asjatoimetamistest Yucatanist. Ta kirjutab ära, kuidas inimesed elavad, millised nad on, mida nad räägivad, kuidas inimesed käib. Ta kirjeldab, millised on kohalikud naised, vahikus preester, eks ole. Ta kirjeldab kõiki detailselt ja tänu sellele tegelikult, tänu hispaanlastele väga palju detaile üldse tuleb meile. Kui me võtame Bernal Díaz de Castillo, kes oli Cortesiga koos, kes käis kõik 3 ekspeditsiooni, millest 2 esimest lõppusid, eks ole, käis kaasa. Ta kirjutab lõpuks ajaloo, et uus Hispaania vallutamise tõeline ajalugu. Ja ta kirjutab selliseid detaile, mida me isegi kujuta ette. See on sõdur, kes kirjutab sõduritele. Ja näiteks on üks selline detail, kus ta ütleb, et Kosumeli saaril on mingid litsikad, kes siristavad täpselt sellise heliga, nagu nooled kukuksid meie hulka. Suled summisevad. Ja ütles, et me alusime, viskusime pikali ja siis me saame aru, et need lihtsalt mingid satikad kuskil siin võsa sees. Ja pärast, siis kui tõesti nooled hakkasid kukkuma, siis päris paljud võtsid pihta, enne kui me aru saime, et need enam ei ole satikad. Et ta kirjutab selliseid detaile, et raske on uskuda, et ülejäänud kõik on vale. Ta kirjutab häid asju. Seal on ka näiteks need kroonikud kirjutasid suure osa sellest keelest on nagu säilinud läbi nende kroonikate, sest tüüp panid kirja need sõnad, mida räägiti, eks ole, mis tähendab see, et pidid omavahel suhtlema põhjalikult. Aga lipsame korra. Mida, kes? Nii, okei, praegu on nagu see, et vääruskumused.
et indiaanlastel ei kasva habet, kasvab küll. Aga lihtsalt Põhja- ja Kesk-Ameerikas sihuke põhulõuad olid, eks ole, kui nad tahtsid. Enamasti laseerisid, kui nad peavad ebapuhtaks, aga Lõuna-Ameerika indiaanlastel kasvas täiesti normaalne abi. See on selles mõttes huvitav, et siin oli vahepeal mingi vandenõuteooria oli, et eurooplased on sattunud sinna Lõuna-Ameerikasse sellepärast, et mingite pilte peal olid tegelased, kes olid habemetega. Et ju siis nad on Euroopast tulnud, aga tegelikult kohalikud bossid tegelikult päris sageli kandsid habet nagu mingi staatuse sümbolina. Jah, aga see on nagu, ma olen nagu leidnud neid nagu mingeid erinevaid kohti, kus refereeriti mingitugustele. Jah, et see näitas, et nagu macho. Ja nad tundnud ratas tegelikult olid need mänguasjad, mis ratastega. Aga nendel, nagu ma ütlesin, neid ei olnud nagu pudulojused, kes seda vedada saaksid. Ja tänu sellele nad siis jala ei viitsinud tõugata, siis nad panid nagu vudisid seal ringi, eks ole, ja siis vankrid poolt. Aga neil olid tegelikult täiesti reaalselt olemas rattad. Need on nagu juba lõppu välja, eks ole, see on nagu natuke saa pärast. Et siin on nagu, kui kellelgi on mingeid küsimusi või ideid selle koha pealt, siis sest ma ei tahtnud seda väga pikaks saada, me räägiksime seda nagu, ma ei tea, homseni välja. Et ma lihtsalt... See küsimus, et lihtsalt vaatasin, et eesti keeles on selline vist nagu Hancock kirjutanud jumalate jäljed, et seda te olete sinna kõrvale lugenud? Ei. Ei ole. Selles mõttes ta ise seal viitab ka väga palju nende andides olevat rahvaste igasuguste müütide ja asjade peale ja sealt ka viitab just tagasi, et hispaanlased olid need, kes need igasugused legendid ja asjad on kirja pandud. Ja siis seal on muidugi ka oma tegelased ja asjad. See mõttes on väga huvitav, et ma tegelikult neid raamatuid, mis on sellest nagu kultuurist olemas, on tegelikult Eestis päris mitmeid olemas. Ma läks just meelest ära, keegi just rääkis, vaata ma mõtlen hetke, me rääkisime sellest eelnevalt, et seal olid mingid materjalid veel, eks ole, mis on eesti keeles ilmunud. Kas professor Kulmar ei ole kuskil mingisugune, sa ei kasutanud tema materjali? Ma ei ütlesin nagu raamatutest, ma tegelikult lappasin internetist ja seetõttu need allikad on ilmselt nagu interneti päritolu. Kas siis Peruu enda poolt või siis Anglo-Ameerika kultuuriumist valdavalt. Sellest valikut mina pakuks Egiptuse panteon on võib-olla kõige vanem, et seda võiks esimesena. Vanem võiks ilmselt olla Austraalia. Kusjuures ma tegelikult tekiks üks idee, mida võiks siia veel juurde panna, aga see on nii kentsakas. Me mõtlesime, et Nõukogude panteon. Sest selline asi nagu Nõukogude Liit, see justkui nagu neil religioone pole. Kui sa vaatad, neil on kõik religiooni tunnused on nende nagu valitsemismehhanismil. Aga see põhimõtteliselt kaotub jälle Egiptusega. Seal on ka jumala... Ei. Selles mõttes, et me justkui nagu lipsasime sellest sealt üle, eks ole, nõukaajal. Aga tegelikult, kui sa vaatad näiteks, kui Lenin oli ju selgelt nagu jumala või vähemasti nagu Kristuse tasemel nagu tegelase staatuses. Mida? Vaaro. Nad on teinud seda Egiptuse panteoni. Nad ei teinud selles samas võtmes, aga jumalikustati ikkagi. Vaarod on põhimõtteliselt on ju ka jumalist. Ühesõnaga. Kas me valime praegu järgmist teemat või? Jah. Järgmine aasta. Ma võin tunnistama, et minu jaoks kõige põnevam tundub see Zoroastria. Zoroastri, see on valdavalt Iraani ja nende alad. Ja ma ei tea sellest nagu suht midagi. Mul kusjuures üks kolleeg oli Zoroastria vend. Zoroastrinist, mis ta oligi, Hakjo oli ta perekonna nimi. Ta on Iraanist evakueerunud ja Nabil Hakjo oli ta nimi. Töötasime koos ja siis ta nagu natuke rääkis nendega sel teemal. Ta ei see, et näiteks oli taimetoitlane ja mingisugused asjad. Ühesõnaga, nüüd sa saad hääletust saada ikkagi. Ma arvan, et võime natuke arutada selle pärast, et ma lihtsalt ma valisin selle nagu jutuga selles mõttes sihukese tihedusega, et me saaks tunniga ära räägitud. Et lihtsalt saada nagu sihuke üldine kontuur, mis seal toimub, et kui hakkab asi huvi pakkuma, saab ise edasi minna.
ja nagu mu eesmärk on just nagu see, et utsitada inimesi. Ärge nagu nende viikingite poole nii väga vaadake sinna, see on palju põnevam. Egiptus peaks olema ikkagi viikingid võimalikult kaugel. Egiptus, jaa, aga Egiptus on... Aga Austraalia aborigeenid on veel kaugemal. Ei pruugi. Aga tegelikult... Aborigeenid tulid hiljem. Me teame kõige vähem... Ei tulnud hiljem, need olid juba enne. Maoorid tulid hiljem, aborigeenid olid varem. 50 000 aastat tagasi, 40 kuni 50 000 aastat tagasi. Kas me usume, et nad ei muutunud vahepeal üldse? Kes? Aborigeenid. Beats me. Istusid jõid bensiini ja nagu... Aga ma mõtlen, kas me võime pakkuda muid asju ka või? Aga näiteks mongolite šamanism. Mongolite šamanism on ka, ja selles mõttes, et tegelikult vaata asi on selles, et nad on siin nagu järjekorras, nad ei kaasib mitte kuhugi, eks ole, et... 6 aastat on olemas juba. Ja nagu ma ütlesin, et tegelikult see Nõukogude Liit šamanism võib-olla mongolite just nimelt nagu sellega, et see on huvitav sellepärast, et kui nad tegid nagu maailma kõige suurema impeeriumi, et ma tahaks nagu teada, mis nad siis tiksuma pani. Selles mõttes, et see ei ole nagu halb idee. Kusjuures ma ise nagu panin selle Austraalia aborigeenid igavene olevik, ehk siis Dreamtime, sellepärast kirja, et ma ei tea, kas... Kats on siin või? Selles mõttes, et seal on selline asi nagu tal on seal Dad Williamsi Otherworld raamatu kastis olid. Ja seal jooksis nagu läbi, seal oli mingi kõrilõikaja, kes Dreamtime'iga siis nagu suutis selle Dreamtime'i kuidagi nagu virtuaalreaalsusega põimida. See oli väga huvitav nagu lähenemine, sest Dreamtime on nagu see, et see on nagu teine reaalsus, kus sa käid siis, kui sa magad. Aga me võime nagu siin teha nagu mingisuguseid järjetusi, nagu praegu päris mitu inimest tahtis Zoroastriat. Täpselt üks. 2. Sina oled Ja. Austraalia või Nõuka? Mina olen Nõuka poolt. Seda sa mäletad. Paneme Nõukogu ja siis Egiptus. Nõukogude mütoloogia, see on ainus nendest, mis aastatega järjest oma tähtsust kaotab. Egiptuse patt on ammu tähtsuse kaotanud juba ametlikult. Ei no ta on ikkagi nagu niivõrd kuivalt inimesed sellega kokku puutunud, eks ole, et võib-olla ta ei ole nagu päris nagu võõras. Huvitavaks kuulata just neid, mille kohta sa ise vähe tead. Jah. Egiptuse kohta nagu... Ma olen selle Nõuka asjaga on see, et ma ei ole päris kindel, kuhu ma sellega välja jõuan. Sellepärast, et see võib tulla nagu väga ladusalt, aga ei pruugi, sest see on, ma lihtsalt tulin täna nagu selle mõtte peale, et see oleks huvitav. Me võime teha siukse asja, ma teen ettepaneku. Praegu on nagu 2 vedavat nagu suunda on Nõukogude religioon ja Zoroastria. Ma võtan kätte. Paneme Nõukogude asja kinni. Ma ütlen, et kui sellest ei tule head nahka, siis ma switchin Zoroastria peale. Jah, sellepärast, et ma ei tea, mis sealt välja tuleb. Mul pole õrna aimu, see on lihtsalt uitmõte. See võib tulla nagu, sest kõik märgid viitavad religioonile seal. Pronto, aga ära ole tagasihoidlik, tee 2 küsimusi. 2 ettekannet, üks on reede, teine laupäev, jah. Pühapäev 3. Sa vaatame. Ja muide neljapäeva, sa võid neljapäev ka ettekanne teha. Mis ei tule ja on oma viga. Püsisime kenasti graafikus, mis on nagu tore. Ei, siis on juba ette kantud, siis on...